Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib cov pom tsoom mloog cov hnov sawv daws. Ntawm no kuj yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg kiag li thiab na. Nyob rau hauv Nab Qhos Loos Vias Cas na, nyob ze ze thaj tsam ntawm Noom Teej, npab Noom Vias Kham, npab Noom Vias Kham na. Yog hais tias leej twg tsis pom qab mus ua si qhov twg no los kuj tuaj ua si ntawm qhov no kuj yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg kiag li thiab. Muaj ib tug me nyuam dej ntws huv si zoo li qhov nej pom ntawm no na. Muaj hav zoov nuj txeeg nruab xiab li no, huab cua zoo nkauj kawg kiag li na. Nyob rau ntawm no lawv kuj muaj cov chaw zaum noj mov zaum so ua si ntau kawg kiag li thiab. Nws kuj yog ib qhov chaw uas zoo tuaj zaum noj mov tuaj phab qoj kawg kiag li na kwv tij neej tsa sawv daws. Leej twg ho tsis pom qab tias yuav mus ua si qhov twg no los tuaj rau ntawm no los kuj yog ib qhov chaw ua si zoo nkauj kawg kiag li thiab os. Nyob rau ob sab ntug dej ntawm no lawv ua cov me nyuam tsev, ib lub ib lub me nyuam tsev me me li no rau neeg tuaj zaum noj haus ua si na. Nyob rau sab tim no los nws kuj muaj ib yam nkaus na. Sab tim no los nws kuj muaj ib yam nkaus. Kaj zoo tiag tiag li na. Hav zoov nuj txeeg thiab dej ntws ntshiab si li no, huab cua txias zias xwb os kwv tij sawv daws. No kuj yog ib qhov chaw uas zoo rau peb sawv daws tuaj zaum, tuaj poj qhais a loos tshaj plaws li na. Dej ntws ntshiab si li qhov nej pom ntawm no. Pem no nws ua tsag ntws ib qho lub ntshiab pem no los. Ntawm no yog ib tsob ntoo loj loj nyob rau hauv plawv dej. Cov cag hlav kaj niab tuaj mus ua rau sab tim no ntxoov ntxoo tshaj plaws li na. Huab cua txias zias xwb na. Neeg nyiam tuaj ua si tshaj plaws li os. Nyob rau sab pem no los neeg kuj tuaj ua si coob kawg kiag li thiab. Me nyuam yaus lawv kuj tuaj da dej. Puas tas kuv twb nyuam qhuav mus da los thiab yom. Hauv no mus da dej hauv no laib na, da dej txias zias xwb os. Nyob rau sab nram no mus pub nrad, neeg kuj tuaj ua si coob kawg li thiab na. Raws li qhov nej pom ntawm no yom, neeg tseem nyob pawg lug nrad na. Neeg tuaj coob kawg li thiab ib yam li tias lub caij no kuj muaj muaj kab mob thiab ces muaj muaj COVID thiab ces lawv kuj tseem tsis tau pub neeg tuaj ua si coob coob thiab yom. Puas tas raws li qhov kuv nug lawv mas ib hnub no lawv tsuas pub neeg tuaj ua si ntawm qhov chaw no pab mam li 10 pab xwb na, 10 pab xwb. Lawv pub li 10 lub tsheb nkag los hauv no xwb na, ib hnub li 10 lub xwb. Lawv tsis pub neeg tuaj ua si coob coob na, thiab lawv tsis pub nqa dej nqa cawv tuaj haus hauv no na. Nqa zaub nqa mov tuaj noj los kuj laib thiab tab sis tsis pub haus dej haus cawv na, thiab tsis pub tso nkauj tsis pub tso doos tis na. Hav zoov ntsuab xiab, dej ntws ntshiab si, huab cua txias zias. Yog ib qho chaw uas kaj siab tshaj plaws li os kwv tij Hmoob. Yog nej leej twg ho tsis pom qab yuav mus ua si qhov twg, nyob hauv tsev ntau hnub lawm, xav mus ncig ua si no los kuj nej ho sim tuaj ua si ntawm qhov kuv tuaj ntawm no kuj yog ib qho uas zoo nkauj kawg thiab. Kuj yog ib qho thas mas xaj zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Qhov no yog nyob rau ntawm Taj Mus na, Taj Mus. Taj Mus no nyob tsis deb ntawm Noom Qeej na, nyob ncaim ntawm Khiu Tsheb Xais Nws ntawd tuaj rau tom Taj Mus no pab mas li rau xya lav kev ntawd xwb ces tuaj txog ntua na. Nyob rau hauv nroog loj nyob rau hauv Naj Qhov Luam no, peb yuav nrhiav ib qho chaw zoo nkauj los yog ib qho thas mas xaj li no rau yus tau mus ncig mus saib mas nyuaj kawg li thiab os. Tsis tshua muaj na, rau qhov tias nws yog tiaj ntsag ces tsis muaj me nyuam dej li no ces kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg na, tab sis mas nws kuj zoo lawm qhov tias tseem muaj lub Taj Mus no thiab yom, tseem muaj qhov chaw ntawm no thiab. Qhov no kuj nyob ze ze hauv nroog no thiab xwb, kuj yog ib qho uas tsis deb thiab leej twg los yeej tuaj tau ib yam na. Xav kom sawv daws tuaj pom thiab xav kom sawv daws tau tuaj so, tau tuaj ua si, kom sawv daws muaj qhov kev kaj siab thiab. Peb niaj hnub nkaum COVID, peb niaj hnub nyob hauv tsev xwb ces tej thaum kuj ua rau yus mob mob hlwb thiab kuj ua rau yus nyob tau tsis kaj siab no yom. Ces yog yus muaj ua kaj tau tuaj mloog lub suab dej ntsov, tau tuaj xam phaj cov cua txias zias, ntsia cov nplooj ntoo nplooj xyoob no co zom zaws, nrog rau cov cua txias zias tsaws tus nplaim dej no kuj ua rau yus kaj siab lawm hov ntau thiab na kwv tij Hmoob sawv daws. Yog tias leej twg ho pom kuv daim clip no lawm no los nej sawv daws leej twg ho xom cai no los kuj kav tsij tuaj mus ua si na. Kav tsij tuaj mus ua si ntawm no, nws kuj yog ib tug me nyuam dej thiab nws kuj muaj cov hav zoov tsaus nti nyob rau ob sab thiab lawv kuj ua ib co me nyuam tsev me me nyob rau ob sab ntug dej rau neeg tuaj zaum tuaj noj tuaj haus li no na. Zoo nkauj tshaj plaws li os kwv tij Hmoob sawv daws. Yog leej twg ho xav tuaj ua si no los tuaj tau na ntawm no. Nws kuj yog ib qho chaw uas poj thais thiab, dej los ntshiab dej los xa aj yom, mus da los laib na, da los laib. Muaj ib tug me nyuam yaus twb tuaj da dej tim no na, raws li qhov nej pom ntawm no na. Me nyuam yaus lawv nyiam ua si heev na, lawv tuaj da dej no mas lawv nyiam tshaj plaws li na. Leej twg muaj me tub me nyuam no los coj lawv tuaj kov dej, coj lawv tuaj da dej ua si. Ib txhia me nyuam uas yug nyob rau hauv nroog no lawv tsis tau kov dej, lawv tsis tau paub dej, kuj coj lawv tuaj kawm paub yom, coj tuaj saib dej, coj tuaj kawm paub txog hais tias thas mas xaj no nws muaj dej, muaj dej ntws li no thiab na. Dej ntshiab si li no xwb na, txias tiag tiag cov dej no. Ib yam nws yog dej thas mas xaj xwb ces muaj hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab thiab ces cov dej no nws yog ib co dej xub xub na, ntws rau ntshiab si txias zias xwb. Kuv ntseeg tau tias peb cov kwv tij Hmoob sawv daws los nyob rau tuaj ua hauj lwm thiab tuaj nyob rau nruab npaj nruab moos, tuaj nyob rau nroog loj li no, kuv ntseeg tau hais tias yeej yog ntev kawg kiag lawm uas sawv daws tsis tau hnov lub suab dej ntsov, tsis tau hnov lub suab dej ntws yom. Yog kuv vam thiab cia siab hais tias qhov no yuav yog ib qho chaw uas yuav ua rau nej sawv daws muaj txoj kev kaj siab thiab raug siab thiab nej nyiam ib yam li kuv thiab na. Yog nej ho pom kuv qhov clip no lawm no los nej sawv daws ho pab mus nias qhov subscribe rau kuv thiab na, pab mus nias tiv tam kuv thiab, pab nias lub tswb rau kuv thiab. Vim zaum kuv mus pom qhov chaw zoo nkauj qhov twg no los kuv thiaj li muaj siab thaij thiab kuv thiaj li muaj siab yees video los yog xa suab rau sawv daws tau saib ntxiv thiab na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog txhob yog lub xyoo muaj covid no, lawv kuj muaj qhov chaw tso suab nkauj thiab na, tso doo tis thiab, tso doo tis thiab muaj hab a has, muaj hab npias tej no thiab, tab sis mas muaj covid lawm ces lawv tsis pub tso nkauj thiab lawv tsis pub haus npias na. Lawv tsis pub haus npias lawm ces peb sawv daws thiaj li tau tuaj thaij duab nyob nrog tej niag hav dej li no tiag, nyob nrog thaum no xaj li no xwb. Kaj zoo tiag tiag li na kwv tij Hmoob sawv daws. Nws muaj hav xyoob yom, muaj xyoob muaj ntoo zoo nkauj li no xwb tiag na. Es kuv yees me ntsis li no rau peb sawv daws saib xwb es leej twg ho nyiam qhov chaw no thiab los yog leej twg ho tsis pom qab tias yuav coj yus cov niam tub los yog yuav coj yus tej phooj tej ywg mus ua si qhov twg los no los nej sawv daws ho sim txiav txim siab tuaj ua si ntawm qhov kuv tuaj ntawm no thiab. Vam thiab cia siab hais tias qhov no yog ib qhov chaw uas yuav phoj khais rau sawv daws ua lub chaw so thiab ua ib qhov chaw kaj siab rau sawv daws. Txawm tsis ntau los yeej tsawg thiab na kwv tij Hmoob sawv daws. Es ua tsaug ntau na uas nej sawv daws los saib kuv qhov clip no. Es thov nej pab nias subscribe thiab pab uas nias lub tswb kuv like kuv share rau kuv thiab na. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Peb mam sib ntsib dua na.